wawazifumu mtsikana amene ali pa screen iyo akwirire muthandize maganizo. Nkhani yake ndi wopvetsa chisoni kwambiri ndi azifumu, chonde muthandizeni maganizo mtsikana ameneyi. Ndipo nkhani yake ili motere: mtsikana ameneyu adali okwatira, china chilichonse chinali bwino. Zotsatira zake banja lake lidatha. Nthawi imene banja lake limatha, iyeyu adali ndi mwana ndi mamuna uja mmodzi. Ndatafika ku nyumba kwawo kwa mayi yake, adayamba kukhala bwinobwino, china chilichonse chinali bwino, komano zinthu zimavuta, kadyedwe izi ndizi. Zotsatira zake makolo ake adapanga chiganizo choti iyeyu apite ku John. Iyeyu adali osangalala, ndipo onsewa adathandizana kusaka ndalama za passport izi ndizi komanso za transport, adathandizana pamodzi ndi mayi yake. Ndiye kuli kumbaliku iyeyu anali mchibwenzi, anachifotokozera chibwenzi chake kuti ine ndifuna ndipite ku John ndi cholinga choti ndipange tsogolo la mwana wanga. Chibwenzi chake chitamva izi sizinamvekere bwino, adamuza mtsikanayo, ineyo ndakukonda kwambiri ndipo ndofuna ndikwatire, ndofuna ndithawe upite ku John. Ine ndili kuno zimenezo zosatheka, chonde ku John kosapite. Koma mtsikanayo mpoti passport idali itatuluka kale, komanso akwawo adapanga kale madongosolo, sanamvere mamuna uja. Zotsatira zake adachoka ku Mzuzu adapita ku Lilongwe ndi cholinga choti akakwere basi Saturday azipita ku John. Ndali ku Lilongwe adalandira foni yochoka kwa chibwenzi chake. Uli kutiko? Iyeyu adayankha kuti ndili ku Lilongwe ndikudikira basi Saturday ndikunyamuka kuti nzipita ku John. Chibwenzi chake chija chinamuza kuti chonde bwera kuno ku Mzuzu, pali zinthu zimene ndakugulira, ndofuna urenge pa ulendo wako. Iyeyu ananena kuti ine ndakonzeka kale, tikiti ndadula kale, sindingathe kubwera kumeneko, ndikubweranso kuno ku Lilongwe, ndi zosatheka. Zotsatira zake chibwenzi chake chija chinamuza kuti chonde yesesa, panga njira ina iliyonse ubwere kuno ku Mzuzu. Iyeyu anati okay chabwino. Iyeyu anamuza nzake amene ankalongosola za tikiti yake, anamuza kuti ndalandira foni ku Mzuzu akuti ndipiteko. Nzake uja adamuza kuti usavutike, ndipanga ma program, tikiti yakoyi ndigulitsa kwa munthu wina, iweyo ukakwera ku Mzuzuko. Anati okay chabwino. Nzake uja adapangadi zidatheka. Iyeyu ananyamuka adapita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu lidali Friday. Mamuna uja adamuza iyeyu, ndawo mafuna undithawe upite ku John, ine ndili kuno. Iyeyu ananena kuti panalibe njira ina, chifukwa chakuti ndifuna ndipange tsogolo la ana anga, mwana wake mmodzi. Saturday kutacha mammawa, iyeyu ankenera kuti anyamuke azipita ku mabasi, koma mamuna uja adamukhomera mnyumba mtsikanayo. Zotsatira zake basi ija inamuthawa. Atabwera kumene anapitako, mtsikanayo adayamba kumfunsa mamuna uja, wapangiranji zimenezi? Weka kudziwa kuti leloli ndimayenera ndizipita ku John, koma nandikhomera chifukwa chani? Mamuna uja adayamba kulira. Adamuza mtsikanayo, ndapanga zimenezi chifukwa chakuti ndimakukonda, ndofuna ndikukwatire, chonde ndikhululukire, ndipo ndalama zako za tikiti ndikupatsa, usadandaule. Mtsikanayo anati okay chabwino. Mumtima mwake anati ndikuti mwina mamunayo amandikonda kwambiri. Zotsatira zake anagonja, adapanga chiganizo chokhala ndi mamuna uja. Anambokhala limodzi, china chilichonse chinali bwino. Amakhala ndi mwezi watha padali pa 6, mtsikanayo akuchapa zovala, adapeza mankhwala aboma ma Zotsatira zake mtsikanayo anadikira mamuna wake kuti abwere. Atabwera adayamba kumfunsa kodi mankhwala amene wandandani? Nyamata uja adayamba kulira, analira yeyuso adayamba kulira, pozindikira kuti mwina yeyu watenganso matendawo. Kenako mamuna uja adamuza chilungamo, mankhwalawa ndi anga, chonde ndikhululukire, sindinakuuze. Mtsikanayo adanena kuti umandewandipha, bwana kanthuza chilungamo, apapo wandilakwira. Mamuna uja anapitirizabe kulira, yeyuso adalira. Atamaliza kulira kuja adayimba foni kuyimbira mayi yake amamuna uja, adawafotokozera mmene zinakhalira. Mayi yake amamuna uja anamuza kuti usamuthawe mwanangayo, ukamuthawa azoona ngati wamusala, chonde khala naye limodzi, mwanangayo wakukonda. Mtsikana uja adavomereza okay chabwino, ndamakhala limodzi. Adapita ku chipatala kokayezesa magazi, anampeza kuti iyeyu alibe matenda, koma anamuza abwereso after miyezi 3. Koma kuti munthawi imeneyi iyeyu adali ndi mimba ya mnyamata uja.
zosalira zake namadikira kuti apiteso after miyezi 3. Nde amakhala ndi tsiku lina anamugwira nyamara uja ndi mameseji achibwenzi. Kenako anayamba kumfunsa be zikatero chochitika ndi chani. Nyamara uja anamuwuza kuti usandinyase. Analodabwa pozindikira kuti nyamara uja wasintha khalidweno. Ndiye iye sanazitengere tsiku linanso anamugwira ndi mameseji achibwenzi. Koma mwamuna uja anayankhulanso za mwano. Ndi wakhala amapirira ye. Koma panopa chimene chamupangisa kuti mkaziyo abwere poyera ndi ichi. Mamunayo anabwesa mkazi wachibwenzi ku nyumba kwa mkaziyo. Ndipo anamuza mkaziyo ngati zikukubowa ungathenyamuka kumapita. Ndi mtsikanayo adayimba foni kwayimbira mayi yake. Mayi yake adamuyankha kuti udati kumudwisa chonde ife sitikukufunanso kuno. Ndipo usayelekeze kuponda ku nyumba kwathu. Ndi zimene amuyankha mayi yake. Ndiye panopa mtsikanayo akusowa zochita. Ndi azifumu mutakhala inuyo mungatani muli munyengo imeneyi. Nkhawa zakenso zikukula kwambiri chifukwa chakuti mwina nkutheka after miyezi 3 akapita kuchipatala kuja angathe kukampeza ndi matenda. Ndi akampeza matendawo azafuna wina wake otaziza nsamalira. Matenda aja akazambogwira ntchito. Ndiye panopa mkaziyo ali ndi maganizo kwambiri. Ndi azifumu mutakhala inuyo mungatani. Ndakuluakulu mthandizeni mkaziyo maganizo. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Koma pero kwakenso ndifuna ndiyankhule akuluakulu. Khalani osamala mu china chilichonse chimene mukupanga. Ndi bwino kumakayezesa magazi anu musanambopanga zachigololo opanda kondomu. Kandi mbanja kandi chibwezi komanso ngati muli mu banja ndi bwino kawirikawiri muziyezesa magazi anu. Ma HIV test strip ndochipa kwambiri. Makamaka anyamara mmene muli ku Joni khalani osamala.